révérends dignitaires de l'Église, chers invités, papa, maman et jeunes kimbanguistes, chers invités, au nom du chef spirituel, représentant légal de notre Église, Papa Salomon Dialungana, je tiens à vous remercier d'avoir répondu à notre invitation, et ce, malgré vos nombreuses occupations. Nous vous souhaitons la bienvenue et un agréable séjour en ces lieux saints. En pareille circonstance, dans notre église, nous avons l'habitude de parler dans la langue de cette contrée, le kikongo. Aussi, je demanderai à ceux qui ne connaissent pas la langue kikongo leur indulgence. Je vous remercie. Batata, bamama, Papa Bobe alobi awa nalingi kosala discours ya Noël. Biso bandimi ya lingomba kimbanguiste, depuis le 25 mai 2000, Papa amilakisaki te azali Nkolo Yesu Kristo. Mondimi na mondimi na ngomba kimbanguiste ayebi likambo yango. Yango wana nakolobela mpenza likambo ya Noël te, ye moko Papa Bobe asi alobaki yango. Mais ezali na mokolo mwa lelo, biso bana kimbanguiste, liloba nini ezali na biso tokopesa epai ya mokonzi ya bule? Yango wana tobongisaki ka mwa liloba moke, yango wana tokoloba sikoyo. Liloba yango ezali mpo na papa na biso. Papa, tufukamene va ntadisi ya ngeye Tata Nzambi, va ntadisi ya ngeye Mfumu eto Yesu Kristu, ye Tata Mwanda Velela, muna lomba mana yeto kwa ngeye Se dieto. Papa, tukondolo luvuvamu mu dibundu ye mu nza ya mvimba. Allume, allume. Tudidi i vuvu kia nza ya mvimba. Kansi mu kondwa kwa luvuvamu, tala mpasi zikotele mu nza ya mvimba. Tukondolo zola. Tukondolo ngwizani. Tukondolo ngolo mu keba minsiku ye ntumu zaku. Tukondolo luzitu ye vumi kwa ngeye Se dieto. E nkindu zikotele kwa kulu mu kuma kia nwanina bimfumu ye mbongo. Mu momo mawonso, tuku, kadi tukondolo vumi wa Tata Nzambi. E vumi wa Tata Nzambi i mbantikilu a zayi. Mfumu Yesu, yandi vo: Lulomba, beno si lwavewa. Lusosa, beno si lwasolola. Lukunkuta, beno si lwazibululwa. Kadi konso ulombanga, utambulanga. Wonso utombanga, usololanga. Wonso ukonkotelanga, uzibululwanga. Buna lwena wowo. Nkia muntu vo mwan'andi unlombele dimpa, keti tadi kakumvana e? Vo yandi mpe lombele mbizi, keti nyoka kakumvana? I kuma vo beno lwena bambi, luzeyi vana bana beno nkayilu mia mbote. Buna e Se dieto wena mu mazulu, si kalutuvana bia mbote kwa bau bakuntombanga. Lutala muna Yoane kapu kia 14, nzila 13 ye 14. Micro ya boye. Bonso ntinu Hérode Antipa, mu lumbu kiandi kia nkembo wa luwutuku, Wadila mwan'andi Salomé ndefi vo: Konso kina ukunlomba, si yakuvana kio. Buna Salomé walomba kwa se diani ntu wa Yoani Mbotiki. Ye waveva wo. Malachie 6, 21, 29. Elode Antipo wakala muntu, kansi wavanga luzolo lwa mwan'andi. Buna ngeye Nzambi, mu ngutukulu aku ye mvulu 85, ye ngizulu aku ya nzole, yoyo nza ya mvimba bawidi vo ngeye i Mfumu Yesu Kristu. Tulombele kwa ngeye watuvana kimpwanza kia mwanda velela, mpasi vo dibundu diaku diavuvama ye nza yawonso yakala epi. Tulombele matoko ye zindumba, tukala bawizana, tuka bambuta ye baleke, bantwenia basompa, basala bisalu. Papa Mfumu a Nlongo yandi watutela vo: Ngele baka kima kieto kia natwa kwa banzenza. Landila diodio, Papa Mfumu a Nlongo yandi vo: E mbu, si wapusuka mu kuma kia ndonga bantu, kansi nki tweta mona? Bantu beti fwa mu bimbevo biobio nkutu bankaka zeto ka bazaya ko. Zimvita ye makubu ma mpila mu mpila. Bubu banani si bapusula e mbu wowo, Papa? Kadi ngeye vo, ngeye Mfumu eto Yesu Kristu, i mbaninu mu mbandu ya nsuka. Ikululombele twafukama twasambila. I sia vo, nduta mu yambula vanga mambi, twavanga mambote. Papa, utuzibudila mafula mawonsono, mpasi vo twanunga mu date yoyo ya le 12 octobre 2001. Nkumbu aku Tata Dialungana, ngeye ulunganasa makulu mu mbandu yi ya nya yi wasila nsilulu. Buna Papa, dodoko, kutukangila ntima ko. Tufukamene, tutekele nza ya mvimba, mpasi vo watuloloka. Mana wasila nsilulu vo ba Africains Américains si biza ku nsi yau, twakuwidi kubamona. Ka vena muntu wankaka ko, Tata Salomon Dialungana Kiangani, utulungisila momo masidi. E Nzambi a nkenda ungwa, mu kangeye kwange, kungwikina nkutu ko. E sambu kiame sambula, e Mfumu Mungwa, mu boka yenda kwame, kungwikina nkutu ko. E sambu kiame sambula, mu boka ngena kwange, Papa, Papa, i momo tukulombele muna nkumbu a Se, Mwana ye Mwanda Velela. Amen. Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Papa.